Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Lendi swar. Nou konmans avek bann gran tit. En dimoun i pardonn en lot dan sel sesyon piblik ozordi dan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Lasanble in fini son deba lo bidze, zot pou pran zot vot final demen, tandis ki ozordi deba prensipal ti lo sibvansyon pour bann parti politik e Air Seychelles. PUC in konmans reaziste bil elektrisite son bann konsomater baze lo zot vre konsomasyon elektrisite ki pandan 3 mwan i ti pe estimen. Nou demar bilten avek en sesyon TRNUC, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in felisit Lotorite Lasante pour progranm vaksinasyon ki'n dekrir konman efikas. Tyermenn Komisyon, Gabriel McIntyre, in dir sa progranm in permet Komisyon pour rekonmans son sesyon piblik ozordi. Zisteman, dan sel sesyon piblik ozordi, en viktim in pardonn sa enn ki responsab pour sa ki ti arive avek li. Komisyon pou rearanz dat pour bann dimoun ki ti'n devret pase sa 3 premye mwan lannen. Me Vis Tyermenn Michael Green i dir ki Komisyon in kontinyen travay pandan sa peryod kot ti napa sesyon. In remet son latansyon e son lenerzi dan bann lanket e in fer determinasyon dan serten son bann ka e pe fer progre dan determinasyon serten lezot ka. Neanmwen, travay Komisyon i touzour bokou sere par kestyon kapasite e resours, e son otosifizans i depan an kantite lo kooperasyon bann ki donn lenformasyon. An vi son manda ki napa bokou letan ankor, Komisyon i demann tou bann ki ganny demann lenformasyon pour fer li osi vit ki posib, pour ki Komisyon pa ganny retar ki pa neseser. Pandan sesyon piblik, viktim Winston Woods ti pardonn ansyen zofisye larme Robert Ernesta, ki i dir i responsab pour fer li ganny bate avek solda plis ki 20 an pase. Msye Ernesta ti'n anvoy solda kot son lakour apre ki son fiy, ki ti tousel dan lakaz, ti enform li ki i annan dimoun deor. Solda ti vwar Msye Woods ki ti'n vin rod led Msye Ernesta pour en zanmi ki larme ti'n arete. E nou toultan byen nou. Nou toultan byen nou. Nou toultan byen nou. E mon kontan akoz la omwen nou war de kote zistwar. Wi. Prezan, letan ou war mwan nou de Msye Ernesta nou'n ariv la, e mwan dan mon laz, li pli zenn ki mwan en kantite, mon'n pare pour mwan pardonnen. Antretan, Komisyon pe travay avek lezot dimoun ki'n responsab pour bann labi. I annan plizyer bann dimoun ki responsab ki pe travay avek nou. I annan ki'n vin dan sesyon prive. I pa en keksoz ki nou kapab met devan piblik la konmela, akoz i touzour annan kestyon ki dimoun pou kritik zot, pou maltret zot. Parey nou'n war lo Facebook souvan, dimoun ganny kritike, ganny zize. Alor nou prefere esper ankor en pe letan ziska ler nou kapab kekfwa nou a war ki dimoun i konpran e ki rekonnet ki sa bann dimoun i vin devan, zot annan en serten kouraz pour aksepte sa ki zot in fer e pour eksplike akoz zot in fer li, akoz en kantite parmi zot, zot anba presyon, zot osi zot en viktim. Sa bann sesyon 2 semenn an piblik e prive pou ale ziska le 23 sa mwan. Se demen bomaten ki Lasanble Nasyonal pou pran vot final lo propozisyon bidze pour 2021. I fer plizyer semenn anefe depi ki Lasanble pe travay dan staz komite pour bann manm kestyonn e rod leklersisman lo bann alokasyon ki'n ganny fer. Lasanble pou repran son travay demen 11 er bomaten. Ozordi, bann manm in vot lo sibvansyon dan kad bidze nasyonal ki bann antite i gannyen, parmi ti sibvansyon pour bann parti politik e Air Seychelles. Zis pour fer remarke ki se Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ki ti pe ranplas Minis Finans dan sesyon Lasanble bomaten. Ti annan deba en pe entans dan Lasanble Nasyonal boner apremidi, pandan ki bann manm ti pe diskit sibvansyon pour bann parti politik. Se MNA Mont Buxton ki ti sizere ki bann parti politik i merit fer serten sakrifis la ki pei pe eksperyans difikilte ekonomik. Mon krwar ki nou dan en lannen kot nou pa merit pe fer gran depans, kot nou tou nou merit pe fer lekonomi kot nou kapab e ede pour redres lekonomi pli vit ki posib. So mon krwar i ti pou en bon zes si bann parti politik ti sey fer en zefor, napa eleksyon sa lannen, pour non selman rely 100% lo kontribisyon ki vin dan bidze. Sa pwen ti ganny leve pli tar par le de dirizan dan Lasanble, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges e dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Zot pa ti ariv lo en konpromi. Mwan, mon ti a kontan sizere ki nou vot bidze pour parti politik, me pa dan son sonm ki la devan nou ozordi. Ki nou vot 5 milyon e ki nou retain 1.5 milyon, akoz son bidze i 6.5 milyon, ki nou retain sa, an atandan ki i annan sa dyalog ant sa de kote latab pour regarde si nou pou dakor limit li lo 5, oubyen si nou pou retourn lo bidze parey in ganny alwe. Propozisyon ki pe ganny fer, se ki nou vote, apre pour nou diskite. Mon pa war sa fer sans, akoz si ti annan plan pour diskite, sa ti ava'n ganny diskite. Sa ki mon santi se ki, malgre mwan mon reprezant mon parti dan Lasanble, mon parti osi annan en say devan Electoral Commission an relasyon ek sa bann size ler i ganny diskite. E se laba kot sa diskisyon i bezwen ganny fer an relasyon avek bidze ou sipor pour political parties. Mon pa krwar i annan okenn dimoun ki pou kont si nou pran en mezir zeneral, tou dimoun i tonm dakor lo la. Me sa i en diskisyon ki bezwen ganny fer ant bann leader sa bann parti politik. Pour termin deba lo sibvansyon pour bann parti politik, dirizan zafer gouvernman ti sizer en lamannman pour blok 1.5 milyon roupi ziska ki en desizyon final i pran, posibleman pandan revi milye lannen. En lot size ki bann manm ti aborde ti sibvansyon pour Air Seychelles, kot Lasanble ti osi ganny enformen ki negosyasyon avek bann bondholders ti difisil. I annan 262 million for next year. Now, si ou en dimoun ki envestiser oubyen en krediter, oubyen dimoun ki en krediter Seychelles ki pe esper en sa, i lans en mesaz ek ou sa, ki gouvernman pe met sa larzan. Eski nou kapab ganny serten garanti ki polisi ki nou pou pran, se ki i annan en striktir, pa zis lo sa enn bidze ki la, me lo all bann subsequent budgets ki pe incentivize Seychelles dan en fason ou en lot. Konmsi ki mesaz ki pe ganny lanse, se ki Air Seychelles napa lotorite, full lotorite pour zis depans sa bann larzan. Wi, tou bann vot, apel li sibvansyon ou grants ou whatever, ki pe ganny mete dan Bidze pour soutenir Air Seychelles dan kour a mwayen term, pe ganny ring fence, pe ganny secured, pour ki si zanmen negosyasyon pa abouti, napa personn ki kapab tay lo sa bann larzan pour fer en quick kill. Donk, mon krwar ki bann negosyater dan Minister Finans e dan Minister Transpor pe fer en bon travay pour fer sir ki nou protez sa sonm larzan. I paret ki bann negosyasyon pour redwir det avek Etihad pe byen marse. E donk, nou kapab espere ki pou annan en bon rediksyon lo det Air Seychelles from that quarter. Me sityasyon avek bann bondholders in vin pir. Bann bondholders, Air Seychelles pe negosye avek zot pour aksepte en gro haircut, parey nou ti ganny dir devan sa Lasanble, e zot ti pe estimen ki sa ti ava apepre 20 milyon dolar, pa plis. Me la, depi semenn pase, bann bondholders in bouze e zot in servi en notis lo Air Seychelles pour dir li ki si i pa pey son 71 milyon dolar, i riske ganny likide. So, i riske al dan winding up. Sa se sityasyon ozordi. E sa i met nou lo gard konman en Lasanble, Akoz si i annan sa demars deor, mon pa pe dir ki pou arive, e bann avoka Air Seychelles pe travay lo en fason pour head off sa posibilite, me sa ki nou, nou pa devret les arive, se ki nou, nou vot en larzan pour Air Seychelles ki, parey in ganny foreshadow la, ki en kreansye laba deor, bann bondholders i kapab dir, la, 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 gouvernman, Lasanble fek vot 133 milyon, annou sezi. Apremidi, mwan mon pe fer en propozisyon e ki mon anvi met devan sa Lasanble. E sa propozisyon, se ki nou vot sa Bidze, me anba kondisyon e rezerv strik. Vi ki Lasanble in fini deba lo propozisyon Bidze pour 2021, apre plizyer semenn, zot pou pran vot final demen, sa pour 11 er, akoz serten manm pou partisip dan en seremoni kot Minister Ledikasyon. Sef Zofisye Komersyal kot PUC, Michel Zialor, in dir ki PUC in bezwen reaziste bann bil elektrisite akoz pour 3 mwan, depi Zanvye ziska ver milye mwan Mars, PUC ti pe zis estimen konsomasyon elektrisite. I dir ki pandan sa 3 mwan, zot bann zofisye pa ti pe lir konter elektrisite akoz bann restriksyon ki ti annan an vi pandemi COVID-19. Depi Avril alor, PUC i dir ki zot in rekomans lir konter kot lakour ek biznes, ki fer ki aprezan zot konnen egzakteman ki kantite elektrisite sa bann landrwa in servi pandan sa dernyen 3 mwan. Apre plizyer konplent ki serten dimoun in fer letan zot in war en logmantasyon dan zot bil elektrik pour mwan Mars, PUC in eksplike akoz sa i kapab leka. Sef Zofisye Komersyal kot PUC, Michel Zialor, i dir ki PUC in rekomans lir bann konter elektrik e zot aprezan konnen ki vre konsomasyon elektrik kot bann diferan lakour e biznes. I annan sa sitiasyon ki ti annan restriksyon lo mouvman osi pour bann dimoun e in enpakte en pe lo nou, e pour sa rezon nou ti bezwen estimate bann konsomater. Nou ti advise bann dimoun ki sa pou arive, e nou ti osi annan nou WhatsApp number, email address pour bann dimoun ki anvi anvoy zot detay kot nou. So, sa in arive. Sa estimation i annan nou'n fer Zanvye, Fevriye, Mars. Sa estimation, mannyer i marse li, mannyer nou ti eksplike avan, nou get ou konsonpsyon ki ou'n deza servi dan lepase, e nou, nou rod en average. E sa i ganny fer lo en baz 6 mwan. Letan PUC in rekomans lir bann konter an Mars, in reaziste bil elektrik dapre kantite ki'n ganny servi. Bil Mars in alor bezwen ganny modifye pour reflekte diferans ant estimasyon e vre konsomasyon depi Zanvye. Avek sanzman ki'n osi annan dan tarif elektrisite an Zanvye ek Avril, sa in kontribye pour osi ogmant serten bil elektrisite. Sirtou pour dimoun ki zot estimasyon pandan Zanvye ziska Mars ti pli ba ki sa ki zot in servi. Msye Zialor in alor demann konsomater pour fasilit travay bann dimoun ki lir konter. Depi ler nou'n konmanse, savedir nou'n back to normal dan en sans. Savedir tou le mwan ou sipoze ganny en bil si napa nanryen ki pou anpes nou vin kot ou. Par egzanp, si i annan dimoun, diferan senaryo. I annan dimoun i met lisyen kot li, mon pa dir li tir son lisyen akoz voler, bann soz koumsa. Me selman i hinder nou travay. I annan dimoun kot li in fini bare partou, i take. Nou pa kapab vini. Selman mon dir estimation i en keksoz ki depi avan i annan li. OK? So, normalman selman, en dimoun i sipoze ganny bil tou le mwan. Sa 30 zour i varye, i kapab annan lapli, weekend, plus or minus days. So, a tou kou nou pas kot lakaz. But, sorry, mon pou zis azoute, nou annan bann diferan, parey annan dimoun i dir meter i deor, nou ti kapab lir, lot, lot. Me selman, ou konnen, i fasil pour dir, me selman konpleksite pour ganny sa bann dimoun la pas partou, apre desann, i pa tro fasil. Nou menm nou ti annan cases ki dimoun i dir nou sorti kot zot lakaz. Still i annan landrwa ki mon pe remarke nou pe ganny serten issue, nou staff pa pe konnen si serten dimoun i dan karantenn ou lot, lot. Me selman bann dimoun, zot pa koste kanmarad zot. Okenn distans, me selman bann dimoun i enform zot, si i enform zot la, nou bouze. Msye Zialor pe demann korperasyon piblik e i pe ankouraz dimoun pour kontakte PUC pour plis leklersisman si zot annan konsern lo zot bil. Supermarket STC Orion Mall pou fermen lafen sa mwan, le 30 Avril. STC in dir dan en kominike ki in pran sa desizyon akoz i nepli kapab soutenir loperasyon de supermarket dan rezyon lavil anmenmtan, anvi lenpak COVID-19 lo lekonomi. Me in dir ki napa okenn travayer ki pou perdi zot lanplwa e ki zot pou reganny plase pou amelyor servis ki zot donn zot kliyan. Dapre sa kominike, STC Hypermarket li pou reste ouver pou biznes parey labitid. I pou annan en servis bis ki pou fer larout terminal bis anvil e pou ale retour tou le 30 minit kot Hypermarket. STC in dir ki i osi pe fer demars pou fer negosyasyon avek lasosyasyon bann boutikye, son bann distribiter, pou siport son zefor nasyonal pou ede amelyor kou lavi Sesel. SBC in kontakte STC pou ganny plis lenformasyon lo sa size, me nou pa'n reisi ganny sa ozordi. En nouvel ki fek tonbe la, i annan Prezidan Wavel Ramkalawan e son delegasyon ki'n retourn Mahé la aswar, sorti lo en vizit lo detrwa zil elwannyen. Bi sa vizit sete pou remersye bann manm kor diplomatik ki baze Sesel pou led ki zot pei in donn Sesel pandan sa peryod difisil ki pei in pas ladan fas a pandemi COVID-19. Pou sa, Prezidan in anmenn zot vizit Aldabra. Delegasyon in osi al vizit Astove e Farquhar, kot lo toulede zil Prezidan in inogir zot proze pano soler. E ozordi delegasyon in vizit Desroches, kot Prezidan Wavel Ramkalawan in promouvwar sa zil avek bann manm kor diplomatik pour zot bann viziter VIP ler zot vin vakans Sesel. Demen, Minis Zafer Etranzer e Tourizm pou donn en interview lo sa vizit. Minis pour Lakaz ek Later Billy Rangasamy i dir i byen satisfe avek progre travay lo proze lakaz e proze pou donn akse avek 32 morso teren later pour bann aplikan ki anvi konstri e reste dan zot prop lakaz, sa i dan distrik Pointe Larue e Anse Royale. Parmi bann sit ki Minis Rangasamy ti vizite, ti en proze 24 unit apartman kot ex Albert Pointe Larue ki son konstriksyon in terminen. I ti osi vwar progre dan konstriksyon en semen e lezot fasilite pour donn akse avek Land Bank ex Melon e osi proze 24 unit lakaz remiz ex SACOS Anse Royale. Sa i bann proze ki an total pou kout gouvernman 68 milyon roupi. Minis Rangasamy dir ki lanfaz ki i pe mete avek bann kontrakter lo teren se pour zot met plis zefor pour konplet bann proze o pli vit ki posib dan sa letan ki zot in gannyen. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. Osi dan nouvel sa Lendi swar, i annan Board Tourizm Sesel, STB, e bann biznes dan lendistri tourizm ki aprezan annan en lot platform pour promouvwar zot bann aktivite, sa atraver Parapi, en nouvo platform online ki STB in lanse la bomaten. Bann operater pou kapab ganny akse avek sa platform gratwitman e zot bann lenformasyon pou ganny tradwir dan kat langaz ki Angle, Franse, Alman e Italyen. Se Sef Egzekitiv STB, Madanm Sherine Francis, e son Direkter Marketing Nimerik, Chris Matombe, ki ti lans nouvo platform nimerik STB. Madanm Francis i dir ki Parapi baze lo model en platform marketing online ki'n devlope Lostrali e son non i asosye avek Kato Nwar, en lespes zwazo andemik Sesel, e parrotfish oubyen kakatrwa ki osi annan Lostrali. API li fason ki lenformasyon i ganny distribye atraver sa platform. Sherine i dir ki sa model i ase nouvo dan lendistri e i ofer bokou similarite avek sa ki Sesel i anvi konman en solisyon anliny avek misyon STB pour ogmant prezans nimerik dan destinasyon e pour bann operater. Lenformasyon lo sa platform i dan 12 diferan kategori ki enkli lakomodasyon, latraksyon, levennman e tour operater. Senpleman, i ramas, i store e redistribye bann lenformasyon pour nou lendistri tourizm dan en fason fasil e i redistribye li avek bokou lezot platform ki konekte avek, par egzanp, i pou nou website, nou app, e nenport lezot distribiter ki servi sa bann lenformasyon ki pou anvi konekte avek. E nou bi prensipal, se pou ogmant vizibilite pei digitally. I pou revolisyoniz ki mannyer nou ozordi pe ramas e manage sa bann data tourism ki pou fer ki enn bann solisyon ki nou pou gannyen atraver sa sistenm, se ki a tou moman nou pou annan lenformasyon up to date, lenformasyon ki resan, tou nou bann operater e aktivite dan lendistri. STB i dir ki napa en limit lo lakantite operater ki kapab konekte lo sa sistenm. Bann operater pou bezwen anrezistre zot menm lo sa platform, kot zot pou ganny zot akreditasyon, e answit zot pou bezwen fer antre tou lenformasyon relevan lo zot biznes zot menm. An alan, zot pou kapab met azour zot bann lenformasyon. STB i dir ki Parapi i ekspekte anmenn bokou benefis pour bann operater ki liste, sirtou bann ki pli pti, vi ki zot pou annan kontrol total lo zot konteni respektif. Parapi i osi gratwit. Nou zis review, nou fer sir ki i annan en standar, ki sa bann lenformasyon in ganny byen mete, son bann portre i bon, i meet standar, e i aprouve, nou aprouve, e apre ki nou aprouve, i al online. E i annan menm posibilite kot zot kapab konekte zot prop website avek sa sistenm, ki savedir konman en operater, ou annan zis en landrwa ki ou pe manage tou lenformasyon online. I annan posibilite menm en booking platform i kapab osi deside konekte avek sa sistenm pour pran lenformasyon, olye ki zot endividyelman pe anmas lenformasyon avek bann diferan operater. Sa platform ki ganny dekrir konman en labank lenformasyon e osi fleksib, pou osi enkli detay bann servis ki touris i bezwen, parey labank, lasante, servis dirzans. Operater i pou kapab war, par egzanp, son listing lo nou website, kantite trafik i generate, i pou war kantite dimoun ki pe vizit son paz. I pou annan sa ki nou apel high quality business representation, akoz nou pou annan en serten nivo standar bann lenformasyon ki ganny publish, e nou pou bezwen aprouv tou bann listing avan i ganny publish. Shirin i osi dir ki STB pa pe sorti lo okenn platform ki deza lo la. Dan en lot letap, bann distribiter ki aletranze pou osi kapab anrezistre lo Parapi, me zot, zot pou bezwen peye. Enn, i sa fleksibilite marketing ki donn nou, akoz souden nou pou war pour dir nou pou annan bokou plis nou digital presence, destinasyon pou nou ogmante. Nou pou annan definitivman up to date and accurate lenformasyon lo lendistri. I enn bann problenm ki toultan nou ti annan, se pour fer sir ki toultan lenformasyon lo lendistri i reste azour. E petet bann ki pa'n zanmen fer lenvestisman dan petet professional photos pour zot website, la i letan osi tou, knowing ki sa platform, posibilite ki pou donn zot in terms of digital exposure, nou espere ki zot pou servi sa o maximum pour zot exposure. E nou ti a kontan zot feedback, byensir. Ver lafen sa mwan, STB pou osi lans son nouvo website ki dir pou bokou pli interaktif, avek bokou plis lenformasyon. E parey ou'n kapab konstate, plizyer mezir kont COVID-19 ki ti an fors in asoupli apartir ozordi. Se Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki ti fer sa lanons resaman. Premyerman, pour louvertir bann grocery stores, bann retailer store, sa i pou sorti 6 er diswar, i pou vin 8 er diswar aprezan. Par kont, tou bann magazen, tou bann grocery stores, zot bezwen apply pour zot sertifikasyon, pa tou ki'n apply. E zot annan ziska le 15 Avril, savedir Zedi prosen pour zot apply. E si zot pa apply by Zedi prosen, zot pa pou kapab kontinyen reste ouver. I annan, mon konnen ki zot annan zot SOPs pa pe aplik li byen, zot pa pou kapab reste ouver si zot pa'n ganny aprouve. Cinemas, casinos, bann standalone bars ti fermen, prezan pe ganny permisyon pour ouver. Bann rankont ant fanmir, avan ti annan en prohibition order pour anpes bann household mix. Nou pe demande ki pour bann household kapab mix ant fanmir, i neseser ki zot pratik restren kontrol e pran kont bann dimoun vilnerab dan zot lakour. Sirtou si sa bann dimoun pa'n ganny vaccinated, bann dimoun ki pli aze, ki pli annan en maladi kronik ki pa'n ganny vaccinated. Sa ki nou ti a swete vwar se ki tou dimoun dan household in ganny vaccinated, letan de household pe mix. Restriksyon lo mouvman pou reste 11 er diswar ziska 4 er bomaten. Bann gathering lo bann laplaz, lo bann lans, bann family picnic, i pou permet ziska 10 adilt, me selman beach party kot anmenn zenerater, lanmizik, ensidswit, pa pe permet, sa lapolis pou enforce. Bann leisure craft, i napa public health restriction lo zot, me selman zot health and safety measures, maritime health and safety measures, i kontinyen aplike, sa i standar parey labitid. Pour fineray, an se moman, i annan en limitasyon lo kantite dimoun, e komite ki travay avek faith-based organization, i ganny demande pour revwar zot SOPs pour ki aplike avek bann fineray. Sa komite pe ganny demande pour revwar zot SOPs, ki mannyer fineray pou kapab ganny fer de fason safe. E i annan en rekomandasyon ki bann memorial ceremonies pour le moman i postpone, akoz nou konnen dimoun ki'n deza fer lanterman avan, zot le fer sa memorial ceremony, sa nou demande ki ganny postpone. Wedding services avek bann regular religious services, parey bann lanmes, bann rankont, sa pe ganny permet dapre zot SOPs, laplipar bann lafwa i deza annan zot SOPs an plas, sa pe ganny permet prezan. Bann gathering, public gathering, including bann meeting AGM, graduation ceremonies, meetings, ensidswit, resepsyon pour wedding, ensidswit. Sa bann aktivite koumsa i depan lo landrwa ki ou pe fer li. E sak sa bann landrwa i deza annan zot SOPs an plas, zot standard operating procedure. Setadir si en landrwa i kapab pran 50 dimoun, ou pa kapab met 60 oubyen 75. E bann seated indoors public shows i permet. Par kont, bann gathering, bann standing public gathering, indoor oubyen outdoors, i pa permet akoz dimoun i tant pour mingle en kantite, tant pour interakte. Procession, marches, outdoor rallies, festival and fairs, sa osi i ankor ganny permet. Pour bann sporting activities, avan ti annan zis bann individual sports parey golf, tennis ki ti ganny permet. Prezan lezot sport, team sport, including training, sport competition, sport events with spectators, sport events without spectators osi, e outdoor gyms. E tou sa i bezwen ganny fer dapre zot SOPs ki an plas. Alor sa bann revizyon lo bann mezir pou pran lefe apartir Lendi. Parey nou'n fer la, nou'n konmans ouver pour en kantite bann aktivite dan pei, i reste tre pe ki reste, bann restriksyon. So sa, responsabilite personnel i enportan. Responsabilite par bann biznes e bann lorganizasyon, ki swa lafwa, ki swa komersyal, i bezwen reste. Touzour konsernan sitiasyon COVID-19, ansyen Prezidan James Michel in zwenn ansanm avek plizyer ansyen Prezidan, Premye Minis e ganyan Pri Nobel atraver lemonn pour ankouraz Prezidan Ameriken Joe Biden pour siport en propozisyon pour tanporerman sispann tou bann regilasyon konsernan patant lo vaksen kont COVID-19. Zot dir ki sa pou akseler zefor pour met en lafen avek sa pandemi mondyal. I annan rapor ki ladministrasyon Joe Biden pe konsider en tel demars. Dan en let ouver sorti kot Club de Madrid, sa group ki reprezant bann ansyen sef deta ek sef gouvernman, an kontan Prezidan James Michel, in donn sipor total en tel demars pour sispann bann patant lo vaksen. Lenn avek Sid Afrik in fini soumet en propozisyon parey avek Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO. I neseser pas par WTO, pardon, akoz se li ki regle tou komers, an kontan bann laspe patant e propriyete entelektyel an zeneral. Sa let sorti kot Club de Madrid pour Prezidan Joe Biden i esansyel pour kapab priv bann pei pov sa sans pour ganny sans ganny vaksen kont COVID. Termin avek en bon nouvel sorti lo bann zil pros. Praslin in ganny en lot santener. Sa i Madanm Merancia Esther ki sorti dan distrik Grand Anse, i ti selebre son laniverser yer le 11 Avril. Do we give thanks for the length of years that has been granted to our most precious Mirancia for the fullness and love? And as we give thanks for her, so also do give thanks for her family, far and near. Selebrasyon sa laniverser tre spesyal ti konmans avek en lanmes aksyon de gras. Sa ti fer kot lakour son garson, Jonah Victor, Sen Zozef. Pret Anglikan, Simon Fred, ki ti fer lanmes. Madanm Merancia ti ganny son benediksyon ansanm avek son bann zanfan, manm fanmir e zanmi pros. Madanm Esther i ankor byen for, i kapab koze byen menm, me i pa tro kapab marse. I byen kontan ki'n arive selebre 100 an. Mon laz, mon pa konnen ki mannyer in arive, me mon kontan, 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 kontan. Mwan ki fer mwan kontan, mon bann pti piti, mon bann pti soz. I pa ti en dimoun ki fimen oubyen ki bwar? Non, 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 non. Non, son kanz. Son kanz toulezour. I dir li parey diri la, i kapab manz en pti pe 11 er. I annan son bann zanmi ki ankor vin get li? I annan ki pase, vwar li asize anba son lavarand dan son pti kote, a dir, "Bonzour, mémé, koman sa va?" Sa, se koumsa. Josephine Esther i enn parmi kat zanfan Madanm Mirancia. Madanm Mirancia i reste Amitie e i annan son carer, Flavie Valentin, ki okip li pandan lazournen. Madanm Esther toulezour i leve bomaten, si mon pankor arive, i al son lasanm ben, i pran en pti ben li menm. Be ler mon vini, in fini aranz son lili, in fini sanze. Apre i vini, i asize lo son sez, mon donn li son dite, mon penny li. Apre, nou la, lazournen. Selman i en dimoun ki aktiv. I kapab leve, marse, si i anvi pas palye dan son lakaz, i pou pase. I pran son baton, i fer letour deor. Selman i pa pou balye deor, be bon, mon la pour mon kwi son manze, pour mon okip li. Pour sa lokazyon, Madanm Mirancia ti ganny en kado sorti kot Prezidan Larepiblik, sa ti en pannyen ranpli avek diferan keksoz manze. Se ladministrater distrik Baie Ste Anne, Denis Santa, ki ti prezant li sa pannyen, vi ki Grand Anse napa en ladministrater distrik. So, lapar local government, se Prezidan Larepiblik i ofer ou sa basket. E nou swet Madanm Esther en bon aniverser. Nou revwar bann gran tit avan kite. En dimoun i pardonn en lot dan sel sesyon piblik ozordi dan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Lasanble in fini son deba lo bidze, zot pou pran zot vot final demen, tandis ki ozordi deba prensipal ti lo sibvansyon pour bann parti politik e Air Seychelles. PUC in konmans reaziste bil elektrisite son bann konsomater baze lo zot vre konsomasyon elektrisite ki pandan 3 mwan i ti ape estimen. Bonswar.